Bacha ama chari na, baba muri ja. Driver ke blame kurile kam nai, gari la condition ke blame kurile kam nai. Rasta la condition biya ase, rasta chutu ase, aro etu opor te rasta norom ase, aro etu opor te landslide hoise, aro nala la pani phota rakhishe. Etu karne gari tu accident howa laga ase. Ena kola moi jun. Ngo sa Yongko de yang, Yongko de wong ki yang ong bu. Tata accident ne meng yang kata ni. Li ngo nang yo, yo pu mai cham ke. Tam kong hai yang mai ni pa me. Kata ni li bua cha tau me manga. Driver manga u tu atang ba lam me ngo nang ki. Hello family members, aji bi Village Life Update channel ba welcome kuri ase. Moi apni khan ke ekta khobor aru ekdam sad news ekta loi na ahibole karne apni khan la age te ahina ase. Moi hodai koi thake aru moi hodai moi la video te bishi bhag 100 te 60%, 70% hoile bad road condition etu ke thake. Aru kile koile etu nisna nadikhibole nimite, etu nisna nuhunibole nimite moi request kuri thake, department khan ki hobi, government khan ki hobi, aru kiman driver ase tai khan ki bi moi bishi voice uthai thake, mane bhal para cholabole nimite. Aru bishi manu ke moi etu la dukh hi share kuri thake. Aji sob manu para nuhuni na thakibo, aru bishi manu para huni na thakibo. Yongkha busti koishe koile toh Mon para 13, 14 hours eneka lobo. Kile bishi far ase. Mon para moi khan la busti pongjibole karne 7 hours loi. Mon busti para Yongkha jabo koile toh 6 and 5 hours eneka lobo. Eneka laga long journey, bishi lamba rasta na. Eneka gari para beraile bi eneka la rasta ekta ase. To tate aji 2:30 PM eneka time te ekta Tata BPL chawal bukhi na aishe Yongkha busti te. Bishi manu para jane, Indo Burma te, Konyak te hoile Longwa busti ase. Hoile bi etu Longwa busti nisna Burma laga aru etu Khiamniungan laga border te Yongkha aru Senyu koina bishi dur te eneka ase. Apni khan bishi manu para najana para ase. Aru bishi jana manu nohoile toh minister MLA khan para nohoile toh government khan para take up nokura para ase. Etu jaga bi ekta trade center nisna, Longwa nisna bonai dibole bishi high chance ekta jaga ase. Ekdam lamba ase. To etu busti te lui ja la chawal. Chawal toh hoile apni khan para jani ase. Etu summer, this year laga summer toh bishi ekta khatra summer thakishe. Pani giri na landslide hua laga, pani giri na pani flood hua laga, pani giri na manu mura eneka laga season thakishe. To eneka la time te chawal toh bishi moina laga mon te rakhishe. Mane tai khan pokhibole napari na ena rakhi na ase. Aru tai khan etu opor te church bi bonai ase. To rasta condition biya hua karne toh gari toh ekdam puila para nahai na ena thakishe. To etu nisna aji chawal bukhi na busti manu bhok para muri ase. Busti manu etu chawal hi rukhi ase. Modi government para, BJP government para 5, 6 years back eneka tai khan di na ahi ase. Etia bi tai khan di ase. Etu BPL chawal toh bukhi na aha time te public khan toh bishi khushi para kali morning toh etu chawal bhag kuri na khabole nimite. Nohoile toh etia puila puila hoishe koile bi bishi dukh hua laga time ekta ase. Dhan loa toh hoile August last phale hi loi. Etu dhan lobole ja time te toh hoile manu khan ke moi laga kheti para ani na di dibo koina thaka manu khan laga dhar kuri na etu khundi na bhat kheti te khabole etu lui jai. Etu lui jai na tai khan nijor la kheti te kiman bhal ase etu bukhi na ani na manu ke terai. Etu bekai na dukan ke di. Nohoile toh tai khan khai. Eneka la season ekta thakishe. Ajikali la jamana te toh hoile BPL ase, etu karne etu chawal ke hope kuri na Yongkha manu khan toh etu chawal khai na, nohoile toh etu chawal thaki na, tai khan nutun dhan toh katibole karne khushi para rukhi thakishe. Hoile bi aji 2:30 PM nisna te gari toh accident hoi jaishe. Etu chawal loss hoai nohoi na manu laga jan duita jaishe. Moi eneka la khobor, eneka la nidikhibole nimite appeal kuri thaka ase, request kuri thaka ase. Hoi, manu la jaga nisna black topping kuri dibi koa nohoi. Manu la jaga nisna four lane, two lane bonai dibi koa nai. Purana ki ase tate landslide hua sapa kuri dibole nimite. Nara biya hoina thaka etu pani bhal para jabole karne sapa kuri nimite. Nohoile toh grass cutting kuribole nimite. Concern department khan ba hoile bi, minister MLA khan ba hoile bi, olop public ke morom kuri dibole karne koi thaka la ase. Hoile bi aji kobole bi napara laga ekta khobor huni na bishi afsos lagi ase aro bishi morom lagi ase. Prarthana te modot kuri dibo. Yongkao manu ekta tai bi murishe. Tai laga naam ase Sital koina. Tai laga bacha bi bishi ase. Aro tai tu hoile ita present Village Council Secretary kuri ase koi. Tai bi eneka etu Tata te murishe. Aro etu Tata chola manu driver, tai laga naam Angki. Manu koa hisab te hoile bi tai toh Monyakshu manu ase. Tai toh driver ase. Etu Tata laga owner, tai laga naam ase Biching. Tai bi Yongkao manu ase. To eneka hoina Tata bi biya hoise. Ekdam chance nai Tata toh lobole, pura biya hoise. Aro Village Council Secretary, tai laga ghor manu bishi rakhi na tai bi muri jaise. Aro driver Angki ena koi ase. Tai sati hoise na hoinai tai la toh mention kuribo napare. Aro etu hi nohoi na gari biya hua. Aro public khan bhok pra rukhi thaka time te jawar bosti nopongji na adha rasta te eneka gerai dia dikhi na huni na bishi mon dukh lagi ase. Viewers kiman jon pra sai ase, prarthana te modot kuri dibi. Aro bishi hobole laga high chance ase. Rasta tu hoile kowai nokobi, bishi kheti te ja rasta tak bi eneka nai ho. Kohima te Dimapur te jai na saise koile tu Mokokchung te pani kheti te ja tak bi Scorpio, Bolero, Maruti car, pani kheti te, even pani kheti te jabole, even bagan te ja rasta bi eneka ase. Hoile bi moi khan bi tai khan nisna laga manu hi ase. To moi khan ke extra kile iman dukh pai, etu bhabna kurise koile to mon dukh ase. Hoile bi ki hobo, ki hoise najani. Future te bhal hobole nimite morom kuri dibi, modot kuri dibi, aro eneka nohobole nimite. Tai khan nisna manu hi ase, jan jai ase. Apni khan nisna manu hi ase, life loss hoi ase. Hoile bi moi khan etia koa nisna sob bosti te etu pra biya condition bishi ase. Moi through tai khan ke voice call kurina kineka kineka hoise koa time te ekta sati pra sob details koise tai. Driver ke blame kurile kam nai, gari la condition ke blame kurile kam nai. Rasta la condition biya ase, rasta chutu ase, aro etu opor te rasta norom ase, aro etu opor te landslide hoise, aro nala la pani phota thakise. Etu karne gari tu accident howa laga ase. Ena koa la moi jun voice record kura apni khan ke hunibole dibo. Aro ekta mon dukh lagi ase, kiman jon pra sai ase, prarthana kuri dibi. Kiman tai laga ghor manu family bachai na rakhi dise. Aro Yongkao manu khan nimite apni khan bi prarthana te modot kuri dibi de koina. Public khan kineka bhabna kuri thakibo. Kali khabole chawal adha rasta te gerai dina. Aro ghor manu kiman mon dukh thakibo. Bacha ama chari na, baba muri ja. Aro ama baba chari na, nijor bacha gari cholai na, nijor ghor te tai pra pali thaka muri jai na. Nohoile to gari laga bhara mara, etu pra ghor pali thaka gari biya hua dikhi na mon dukh lagi ase, bhabna kuri na kobole napara hoise. Hoile bi kiman jon muri jaise, mura apni khan la atma Isor pra bhal jaga te rakhibole nimite moikhan sa khan pra prarthana kuribo. Aro kiman bachai dise tai khan ke mon dangor hobole dibi koina Isor ke moikhan prarthana kuribo. Voice record kura etu huni na ekelote khatam kuribo. Aro tai khan nimite prarthana te yad kuri dibi. Thank you so much, everyone. Hello. Acha, apni bosti te ase na kote? Hoi, bosti te ase to. Etu moi na? Ha, ha. Village Life Update pra koi ase. Acha, etu apni la bosti te gari accident hoise na? Hoi, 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 hoi. Etu la details olop koi dibi na. Nohoile to ki bukhi na ahala ase, nohoile to kun la gari ase, manu kiman death hoise? Etu la to time tu kobo naparibo de, tate aji din hobo na. Aro chawal bukhi na ahala ase. Yongkao la na, BPL la. Yongkao la chawal na. Hoi, hoi, hoi. BPL la na? Hoi, hoi, hoi. Acha. Malik la naam to Piching ase. Amni khan manu? Hoi, hoi, Yongkao manu ase. Acha, etu mura manu to kun kun ase? Mura la to Yongkao laga ekta sponsor secretary thakise. Aha, aro? Aro driver to Anglusi manu ase. Monyakshu manu na? Hoi, hoi, hoi. Acha, etu mura manu la naam Kongso secretary la to ki ase? Sito ase. Sito na? Sathi ase? Pura ase to. Bacha khan bi bishi ase. Aha. Aro etu chokra to driver to, mane, kina ase? Rasta la condition pra ase na, gari la condition pra ase? Rasta la ai hobo niki, etu ena kobole ulabo, kacha ase na. Hoi to, hoi to. Aro rasta bi etu kacha opor te ni, mane, iman side dangor bi nohoi na. Hoi, hoi, na dikhi ase, sai hisab te na. Hoi, hoi, rasta bi biya. Acha, amni to spot jaga te pongcha nai? Kaji pongcha nai moi to. Amni pongcha nai na? Thik ase, etu chawal tu kiman month laga pukhi na aha la ase? Ta 3 mohina hoile ekbar pukhi tu na, eta tu na? Hoi, hoi, etu 3 mohina la hobo na? Hoi, na hobo naki? Acha. Acha, to etu rasta bishi condition biya ase, to chawal tu etu first time ahi ase na, etu summer season te to? Aji banai na na rasta bi. Acha. SP pra aji banai na, aji first time chala ase ajikali majot te to. Hoi, hoi. Aro ajikali to mane church bi banai ase to. Hoi. Hoile bi ajikali to link nai ki ki thaka pra to nibirai na olop. Aji aha laga ase. Thik ase. Aro moi na, moi khan rasta condition opor te moi bishi update kuri thaki na. Hoi to, hoi to, hoi to. Aro main tu moikhan rasta condition pra ase, ena na manu la chan jaise na. Hoi to, hoi to, hoi to. Kile hoile to eta, hoi, manu murise aro moikhan bi bishi alag alag jaga te thakile bi, mon dukh te bhabna kuri ase aro nijor manu ase. Aro sob jaga te keneka accident hoise koile to rasta la condition hi hoi jai na. Hoi to, hoi to, hoi to. Thik ase. Rasta la kali ki kobi aro rasta bi biya ase to na. Hoi, hoi, hoi. Thik ase. Thik ase, to ena, prarthana te modot kuri dibo na. Thik ase, thik ase, thik ase. Dei. Thik ase.